Cortez is gone. Move! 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 I have a violent fugitive making a run for the Mexican border. I'm not gonna let that guy come through our town without a fight. Try to stop. Mitä tapahtuu, kun pysäyttämätön voima kohtaa liikkumattoman kohteen? I got an idea. Täydellinen verilöyty. How are you sure? Old. Hän on paras tiesulku. The Last Stand. Nyt Viasat Film Action HD:llä.